tulemast meie otseülekande treeningule. Selle treeningu jaoks on sul vaja ühte põlvemismatti ja ühte pehmed ümmargustõset, milleks võib olla pall või mõni sokipaar, mis on kokku keeratud. Alustuseks võta pall kätte ja seisa ühe jala peale. Tee ring ümber oma õhus oleva jala ja ümber maas oleva jala. Proovi kogu aeg püsida ühe jala peal. Ja hakka pihta. Okei, okay. Ja vaheta jalga. Sama asi, teise jala peal. Vaheta uuesti jalga ja nüüd puuduta palliga maapinda. Ja tee ring ümber õhus oleva jala. Tubli, vahet uuesti jalga ja korda sama harjutus. Proovi kogu harjutuse vältel püsida ühe jala peal. Niimoodi, et teist jalga maha ei toeta. Siis on sul väga hea tasakaal. Väga hea. Järgmise harjutuse jaoks võtta laiem hark seis ja hakka joonistama number 8 ümber oma jalgade. Proovi kanda raskust alati selle jala poole, kuhu poole pall liigub. Ja tee 8 teistpidi. Ja, tule korra püsti. Võta nüüd veel laiem hark seis ja joonista 8 palli mööda maad meenetuses. Selleks mõlemad kätt ja kanna oma raskust selle jala poole, kust poolt 8 parasjagu joonistab. Tule korra püsti. Teeme ühe korra veel ja nüüd tee 18 pidi. Tubli. Lähme järgmise ülesande juurde. Võtta pall kätte, viska see õhku ja hüppa 360 graadi ning proovi pall kinni püüda. Ole ettevaatlik, et sa toas midagi puruks ei viska. Hüppa üle mõlema õla, ehk siis vasakult poolt ja paremalt poolt. Nii, nüüd proovi põrgatusega. Põrgatu lastu maad ja hüppad 360 graadi. Kui sul palli ei ole, siis viska endiselt õhku.
Väga hea. Järgmine ülesanne. Lööd jalaga just kui otse ette ja hüppad taha. Ehk siis lööd jalaga ette ja hüppad taha. Hakka pihta. Vahetuva jalaga. Korda mööda. Just kui tahaks palli võimalikult kaugele ja kõrgele minema lüüa esimese liigutusega ja siis hüppad taha. Kujut ette, et lõed palli minema, aga ära päriselt lõe. Muidu võid midagi puruks lüüa. Proovi jalga aina kõrgemale tuua. Mõlema jalaga üks kord teed. Nii. Võta oma mat. Minne selili mati peale. Ja nüüd üritad minna turi siis või siis küünlata. Alustuseks. Proovid kätega enne puuse toetada. Läed ülesse ja hoiad korra puuses kinni. Proovi keha suruda nii selgeks kui saad. See tuleb sulle hästi välja, võid proovida ka ilma käteta. Ja igal ühel 4 korda veel proovida. Nii. Väga hea. Nüüd. Esimene jõuharjutus siis on pääsuke koos kõksimisega. Kõigepealt lähed ühe jala peal ette kaalutusse. Lööd endale palli uuesti kätte ja uuesti. Okei. Minu märgvande peale hakka selle harjutusega pihta. Teeme üivalt ühe jala ja siis teise jalaga. Nii, lähme kõik ühe jala peale. 3, 2, 1 ja läks. Ette kaalutus. Ja lööd jalaga palli õhku. Ette kaalutus. Ja lööd palli õhku. Hästi ja vaheta jalga, sama asi teise jalaga. Soovin maas olev jalga hoida enam-vähem sirge ja liikuda jalg keha ühes tükkis taha. Ja ole jälle ette vaatik. Pall väga kaugel üles ei lenda. Tubli. Nii, järgmine harjutus on käte kõvetus. Aga tood siis käed enda kõrvale maha. Algasend on siin. Käed enda kõrval, kere on maas. Ja nüüd tõukun kere ühes tükis ülesse nii kaugele kui saan. Okei. Teeme seda korduste peale. Igal ühel 12
kuni 15 kordust. Proovi iga kord tõugata nii üles, kui saad ennast. Ja hakka pihta. Proovi kätekõverdust ajal enda keha tõsta ühes tükis, ehk siis puusad ja ringkire tulevad maast ühel ajal lahti. Lähme tagasi uuesti pääsukese juurde. Mõlemal jalal teeme ühe korra uuesti läbi. Kui sul lendas pall kogu aeg minema, kui sa seda kõrgset üritasid, siis nüüd lööb põlvega jalga. Lööb põlvega siis pallesse. Kui said hakkama, siis endiselt jalaga, jalalabaga. Ise vaid endale jõukohase brändi. 3, 2, 1 ja läksime. Kirge keaga ette kallutus ja võid lüüa põllega kätte. Kirge keaga ette kallutus ja pallile. Võid palliga viia ette. Samal ajal kui kallutad. Vaheta jalga. Ja aeg. Ja kätte kõveduste. Teine seeria. Saame ülesanne. Proovi ennast lükata maast nii kaugele kui saad. Ja keha tuleb ühes tükis ülesse. Okei. Jälle. 12 kuni 15 kordus. Proovi teha. Nii jõuliselt liigutused kui suudad. Okei. 3, 2, 1 ja hakka pihta. Tehtud, tõmba korraks hinge ja lähme uuesti viimane kord pääsukesi. Jälle saad valida, tööd põlve ülesse. Kui oled eriti osa, siis võid proovida ka kõksida kolm korda ja siis minna uuesti pääsukesse. Aga see on ainult siis, kui oled väga osa palliga. Okei, näle panu, vaibis olla ja alusta! Tasakaalu seita, et ühe jala pealt püsida. Ja vaheta jalga.
Ja tehtud. Tubli. Nii, viimane kord kätekõvetusi ka. Aga nüüd võid teha ka 8 kätekõvetust. Minimaalselt 8 kätekõvetust. Kui jälle tunned, et jõud on, võid teha ka kuni 15 tükki. Ise vaid enda jaoks vastava raskusastme. Ehk siis vähemalt 8, aga kuni 15. Saame ülesanne. Hakka pihta. Samal ajal kui hinge tõmbad, näitan järgmise harjutuse ette. Ehk siis palli selleks vaja ei ole. Nii, saad laa poole. Teed väljaaste. Vabandust, hüppad ette. Ja teed väljaaste taha. Ja tõukad ennast tagasi. Hüppad ette. Väljaaste taha. Ja tõukud ennast tagasi. Hüppad ette, välja taha ja tõukud ennast tagasi. Vahetuva jalaga, siis liiguga. Okei. Okay. Kõik valmis. 3, 2, 1. Ja alusta. Hüppe ette, välja taha ja tõukud ennast tagasi. Vasak jalg, hüppe ette, parem jalaga samm taha ja tõukud tagasi. Parem jalaga, hüppe ette, samm taha. Ja tõukad ennast. Hüppe ette, saan taha ja tagasi. Ja hüppe ette, välja taha ja saan tagasi. Hüppe ette, välja taha ja saan tagasi. Kolm, kaks, üks ja aeg. Nii. Aga järgmise harjutuse jaoks on neil küll palli vaja juba. Näed planku. Nii. Ja nüüd teed palliga ringi ümber oma käe. Näed teise käe peale ja samamoodi. Palliga ring ümber enda käe. Näeda vahetud kätt. Ja palliga ring. Lihtsam versioon põlved maas, raskem versioon põlved õhus. Ise vaid enda jaoks kumba versiooni teed. 3, 2, 1 ja alusta! Neli, kolm, kaks, üks ja aeg. Väga tubli. Lähme uuesti välja ahtete juurde. Nagu oligi, hüppe ette, saan taha, tõuge algasen. Uuesti hüppe ja sama asi kordub. Iga kord erinev jalg. Okei, okay. 3, 2, 1 ja alusta. Hüppe ette, väljaste ja samm tagasi.
ja aeg. Teine kord. Lähme siis plangus palli ringitamist ümber käe. Jälle, palli endale kas põllili või põled maast lahti. Ise hindad enda jaoks, kas teed raskemat või kergemat sektsioonid. Võid ka poole pealt vahetada. Tunned liiga kerge, põled maast lahti, liiga raske, vaid põled maha. Okei. 3, 2, 1 ja alusta. Ja aeg. Väga hea. Viimane kord, välja asteid. Pane ennast valmis. Jälle. Iga kord erinev jalg välja astesse. 3, 2, 1 ja läksime. Kümme sekundit veel. Ja aeg. Viimane kord. Langus palli veel. Võta asend sisse. 3, 2, 1 ja alusta. Ja aeg. Väga tubli aeg. Saame järgmist harjutuste juurde. Ülesanne on selline, et esimene liigutus on ühe jala peal seistes, jala viimine kõrvale, tood eest läbi. Ja järgmisega lähed hüppe kõrvale, meeldib kiiremini. Ehk siis jalg kõrvale, eest läbi ja hüppe. Jalg kõrvale, eest läbi ja hüppe. Kõrvale, eest läbi ja hüppe. Okei, teeme kõik koos. Pajast valmis, 3, 2, 1 ja alusta. Kõrvale, eest läbi
hüppe. Maandud, kõrvale, eest läbi ja hüppe. Maandud, kõrvale, eest läbi, hüppe. Iga kord proovi maanduda ja alustada harjutust uuesti algasendist, kust oled enda pea üle kontrolli saavutanud. Ja proovi see liigutus teha hooglevalt. Ehk siis kasuta jala inertsi ära. Ja tubli, paus. Järgmise harjutuse jaoks on vaja uuesti palli. Lähed kõhuli, manti peale ja teed ringi, suure ringi ümber enda keha. Osti. Ja tood palli teiselt poolt ära. Eks teed suurt ringi, mõlemad käed on kogu aeg kõhus. Näitin uuesti. Mida suurema ringi teed, seda parem on. Poole peal vahetame suunda, milles ringi teed. Ma ütlen sulle selle. 3, 2, 1 ja alusta. Proovi kontrollida palli, et see su käe alt ära ei vaju. Kuhugi kaugele, pead muidu järgi minema. Ei saa selle aja jooksul harjutust teha. Ja tee ringi teistpidi. Teises suunas siis. Ja aeg. Tule uuesti püsti. Ja sama harjutus, mis meil oli ennem. Jalaga hooglemine. Võta endale koht ülesse. Esimene oli kõrvale, eest läbi ja siis hüppe. Ja teed teise jalaga kohe otsa. Okei. 3, 2, 1 ja alusta. Kõrvale, eest läbi ja hüppe. Kõrvale, eest läbi ja hüppe. Eemale, eest läbi ja hüppe. Teie ise enda rüht. Mida suurema hüppe teed, seda raskem see harjutus sinu jaoks on. Ja aeg! Mati peale puhkama, kõhuli, võta pall ka ligi endale, siruta käed välja, läheb sama harjutus, mis eelmine kordki. 3, 2, 1 ja alusta. Ring ümber enda pea, võimalikult suurelt.
ja vaheta suunda ehk string teistpidi. Ja, aeg. Pane ennast uuesti valmis, viimane kord tuleb hüppeid. Kõik kohtudel, tähelepanu, valmis olla, läks jalg eemale, eest läbi ja hüppe. Eemale, eest läbi ja hüppe. Ja, aeg. Viimane kord, matti peale kõhuli, koos palliga. Võta kahed sisse. Tähelepanu, valmis olla ja alusta ringidega. Ja tee ringi teistpidi. Ja, aeg. Meil on jäänud veel viimased kaks harjutust. Ja üks neist on selline, et teed suure ringi põlvega enda eest läbi, teed väljaste kõrvale ja tuled selle sama jala poole, kuhu väljaste tegid. Ja teise jalaga suur ring väljaste kõrvale ja selle jala poole, kuhu väljaste tegid, tuled sirgeks. Eks kordame meid jalad, hakkame koos pihta. Tähelepanu, valmis olla ja läks väljaste kõrvale suure ringi järel ja tang kokku. Suur ring jalaga väljaste kõrvale, jalad kokku. Suur ring väljaste kõrvale ja jalad kokku. Väljaste kõrvale ja jalastu. Suur ring ette ja väljaste. Ja kui väljaste teed, mine siit jalast kõverda päris korralikult põlvist alla. Siit see harjutus treenib siin väga hästi.
ja aeg. Ja teine harjutus sellest viimasest blokist on rabisse tulek. Nii. Alustad sel maas ja nüüd see ülesanne on tulla rabi asendisse ja tõsta ühte jalga, teist jalga ja lähed tagasi sel maha. Uuesti ülesse, üks jalg, teine jalg ja sel maha. Okei, teeme kõik koos. Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Selili maas, kätega lükkad ennast ülesse, üks jalg sirgeks, teine jalg sirgeks, uus maha, sel maha. Uuesti kätega sirgeks, üks jalg ülesse, teine jalg ülesse, uus maha ja tagasi. Jalla selgi iga kord maha, kätega lükkad ennast ülesse ja vahelduvad jalad sirgeks. Proovid hoida puusa kogu aeg kõrgelt. Ja aeg! Lähme uuesti välja astete juurde. Sama harjutus. Välja aste kõrvale. Ja kui nüüd tundsid, et oli kerge harjutus, vaid siin välja astes, siis too teine jalg siia kõrvale ja ole kükis ja nüüd tuled alles üles. Selle asemel tulla kohe sirgeks, vaid siin asendis, see jalg on sirge, tuled siia kõrvale ja nüüd tuled üles. Ehk siis kükist tuleb koos jalgadega üles. See on raskem versioon. Lihtsam versioon on sama, mis me tegime eelmine kord. Ehk siis enda jaoks selle vali, kas tahad teha kergemalt või raskemalt. Aga üks versioon neist tuleb kindlasti valida. Seega 3, 2, 1 ja alusta. Väljaste kõrvale ja üles. Mida sügavamale väljastesse lähed, seda raskem see harjutus on. Eks mida madalamalt puusaga maal oled, seda rohkem pead jalgadega tööd tegema. Juhin tähelepanu, et tee suur ring jalaga enne, kui selle maha asetad. Ja aeg! Nii uuesti matti peale. Nüüd uuesti rabisse üles tulemine, aga seekord tuled rabisse ja nüüd saad kaugema käe ja proovid sellega puutada enda teisel pool maapinna ära. Võtti alla, rabisse ja teisele poole. Kogu aeg suru puusa nii üles kui saad lakke. Okei, kõik on matide peal valmis. Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Selili, surud ennast ülesse, puutud käega, kunstmuru ära. Vabalt, mul on kunstmuru teie põrastatud. Iga kord surub puusasid nii ülesse kui saad. Siis on see harjutus sulle parema toimega.
ja aeg. Ja meil on jäänud veel olemat harjutust üks kord teha. Nii, kerge hingetõmbe paus. Võtta läbi saama. Võtta enda asend sisse. Jälle vali endale kas raskem või kergem versioon. Poole peal võid ka neid vahetada, kui soovid. Raskem versioon oli see, et siit alg kükist tuled koosaldada ülesse. Lihtsam versioon, siit tuled kohe ülesse. Okei? Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Suur puusaring. Ja väljaaste kõrvale. Suur ring, väljaaste kõrvale ja kükist üles tõud. Kümme sekundit jäänud. Ja aeg. Viimane harjutus, viimast kolda. Võta mats ja mine selle peale selili. Viimasel korral võid sa valida kahe variandi vahel. Tuled siit krabisse ülesse, siis nüüd üks variant, et sidutad mõlemat jalga, teine variant, tood ühe käe teisele poole üle ja lähed tagasi alla. Ehk siis ise vaid, kuhu sulle rohkem meeldid. Pane ennast valmis, mati peal selili. Tähelepanu, valmis olla ja läksime. Mulle meeldis rohkem kätt. Üle teise viie. Kümme sekundit veel. Ja aeg. Väga tubi. Aga enne kui me treeningu lõpetame, on nagu ikka siin otsülekande harjutamises meil kohane lõppu väljakutse. Tänane lõppu väljakutse on kosmonaudid. Ehk siis 40 sekundit ja vaatame, kui palju kosmonaute sa selle ajaga teha suudad. Kosmonaud näeb välja sedasi. Alustad püsti, see on alg asend. Nüüd peab minema mati peale kõhuli maha, niimoodi, et kogu keha on vastu maad. Ja nüüd on ülesanne tulla uuesti püsti ja teha hüppe. Okei, näitan korra veel. Algasend. Kõhuli mati peale maha. Püsti, hüppe ja üks on tehtud. See on üks kosmonaut. 40 sekundit, vaata mitte tükki teha suudad. Viimane kord näitan veel igaks juhus ette. Kõhuli mati peale, ülesse ja hüppe. See on üks kosmonaut. Okei. Minu käsude peale hakkame kõik koos pihta ja vaatame, kui
kui palju, kas suudad teha rohkem kui mina. Okei. Viis, neli, kolm, kaks, üks ja läks. Kümme sekundit veel. Ja aeg. Mina jõudsin teha 9 tükki. Loodetavasti suutsin teha vähemalt sama palju või isegi rohkem. Selleks korraks kõik. Mul on väga suur rõõm, et koos minuga treeni tegid. Loodan, et kohtume juba järgmisel korral. Kõike head!